Rydyn ni nawr am edrych sut i rannu rhif gyda 10. Nawr, pan rydyn ni'n rhannu, mae'r rhif yn mynd yn llai. Felly, wrth osod 30 yn y grid, 30au a 0 uned, rydyn ni yn mynd i'r 10. Rydyn ni'n edrych fel sawl 0 sydd, felly mae 1 0 yn 10, felly rydyn ni'n mynd ar draws un waith i'r 10. Felly mae'r 30 yn 3 uned, pwynt degol yn aros lle mae o, a mae'r 0 yn mynd ar draws. Nawr, os mae 0 sydd yn dod syth ar ôl y pwynt degol, a does dim rhif arall, yna does dim rhaid i ni ysgrifennu fo. Felly, ein hateb yw 3. Gadewch ni edrych ar swm arall. Tro hyn, 70 rhannu gyda 10. Felly mae 70au, 0 uned. Mae 1 0 yn y 10, felly rydym mynd ar draws i'r 10 unwaith. 7 uned, pwynt 0. Sydd yr un peth ag 7. Beth os ydyn ni felly yn rhannu gyda 100? Enghraifft, 800 rhannu gyda 100. Dwi'n rhoi yr 800 yn y grid gwerth-lle, 8 yn y cannoedd, 0 yn y degau, 0 yn yr unedau. Mae gan 100 2 0, felly mae angen i mi symud ar draws i'r 10 2 waith. Felly, o'r unedau, mae'r 0 yn mynd i'r canfedau. O'r degau, mae'r 0 yn mynd i'r degfedau. A mae'r 8 yn mynd o'r cannoedd i'r unedau. Lle 8.00 sydd yr un peth ag 8.